If una nɔ kip kwayɛt, una nɔ go yɛri. Yɛ? Naw, wi dɔn yɛri ɔl wetin NACSA de du na di kɔntri. Wi de kam yɛri naw frɔm di NACSA insɛf. Di pɔsin we bin kam, i kam tɔk, bɔt na naw na NACSA de kam tɔk. NACSA insɛf de kam tɔk. NACSA. Chairman, a tɛl yu plɛnti tɛnki. Yɛs. Di mami, di First Lady, Madam Fatima Maada Bio, ɛn ɔl di ɔda pipul dɛn we de na di ay tebul, ɛn ɔl di fambul dɛn we kam na ya tide, una apishet o. As una yɛri, dis na NACSA. Bɔt we NACSA de tɔk, na pɔsin de sɛn NACSA, nɔto so? Bikɔs NACSA na gɔvmɛnt, nɔto NGO dɛn we pipul dɛn kin sev. So bifo a bigin tɔk, a gɛt fɔ mek una no udat sɛn mi as NACSA. Di prɛsidɛnt, Retired Brigadier Julius Maada Bio, na in sɛn mi. Bɔt ɛnitɛm NACSA go, na gɔvmɛnt de sɛn mi. Ɛn a wan shia wan sikrit wit una. Bikɔs nɔmali we yu gɛt chans fɔ tɔk to prɛsidɛnt, wetin una tɔk, yu nɔ fɔ put am away, bɔt if a de put am away. Di fɔs tɛm we i mek dɛn apɔynt mi as kɔmishɔna, we a go mit am, we wi de brif, wan ɔf di tin dɛn we i tɛl mi, i se, "Kɔmishɔna, a want lɛ una go na ɔtsayd na di kɔntri, bɔt a want una pe atɛnshɔn to di say dɛn we wi nɔ gɛt pipul dɛn, we wi nɔ win. Una pe atɛnshɔn to di say dɛn we wi nɔ gɛt pipul dɛn, ɛn di pol sɔm dɛn." Bikɔs dɛn say dɛn na dɛn nɔt say we yu no se Ankole, SLPP win, dɛn Sampaka, dɛn say. Se a nɔ na fɔ go, a go du tin dɛn. Se dɛn na Freetown, na dɛn say dɛn we Freetown nɔ win, una go de. So na da kayn lidaship de, na in NACSA de fala. Bikɔs NACSA na a nashɔnal program. NACSA nɔ de pik. Ɛn bikɔs ɔf di dayrɛkshɔn we wi de wok ɔnda, wi nɔ de pik, wi de go usay di nid de ɛn usay di pipul dɛn gɛt da nid. So we wi kin go na kɔmyuniti, na in mek wi de wok wit kɔmyuniti, wi sɛt ɔp wetin wi kɔl Community Management Committee, we ɔlman de de de, wɛda yu na NGC ɔ wɛda yu na APC ɔ SLPP, una ɔl go de na da kɔmiti, bikɔs na fɔ di kɔmyuniti wi de wok. Na dat bring wi kam na ya. Bɔt pɔsin na in go kɛr yu go insay kɔmyuniti, nɔto so? Ɛn wi ɔl dɔn yɛri, yu mɔs gɛt pɔsin, ayda a kawnsilɔ go, ɔ di pastɔ sɛf kin go sɔm say, i luk at say dɛn, i se, "No, dɛn pipul ya, dɛn kɔndishɔn bad." Fɔ ɛgzampul, dɛn de du sɔm klinik dɛn na Katiri, na Kambia. So i dɔn wok na dɛn say dɛn de we na di soja, i se, "No, dɛn say dɛn de bad. Una go de, una go de." Pɔvati nɔ de, na ɔplayn nɔmɔ wi de kɔnsɛntret, nɔto so? Bɔt in gɛt di yay fɔ se dɛn pipul dɛn we de na nia Freetown, na Goderich, na Rokia, na Old Buffa, dɛn gɛt nid, bikɔs a de go de, a si se dɛn nid di kɔmyuniti sɛnta, usay dɛn fɔ kɔnvaj. Na mek a gladi we i gɛt am, dɛn yuniti, ɛn tru dat tin dɛn go gɛt di yuniti we dɛn go du ɔda tin na dɛn kɔmyuniti. We dɛn de trap na get na di skul, a min na fil, dɛn de bigin aks yu se yu nid pati kad bifo yu go insay, nɔ? So ɛvritin we wi de du, wetin di Sapa we de kam, i nɔ de kam tɔk bɔt pati. So a rili gladi we dis projɛkt dɛn ɔl de kam as a kɔmyuniti. A wan tek rili, rili tin, nɔto dat nɔmɔ NACSA de du o. Ɔnda dis administreshɔn, bɔt wetin de egen we wi de du na dis kɔmyuniti we sɔntɛm una nɔ no bɔt, mek wi fɛn aw rɔb nɔt pa. A shɔ se wi gɛt pipul ya we dɛn dɔn yɛri bɔt dɛn SHG, MOG grup dɛn ɔnda wan ɔda projɛkt. Bikɔs dis wan we a tɔk so, wi tɔylɛt ya we du, na gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone mɔni, wit di mɔni we di mami ɛn di pa ad, as una yɛri. Dɛn wi gɛt wan dɛn bak we stil na gɔvmɛnt ɔf Salon wit sɔm wi padi dɛn kin put fut in di SLCDB. We wi de du dɛn MAG, SHG, a shɔ se sɔm pipul dɛn de ya we de na dɛn grup dɛn de, nɔto so? Ɛnibɔdi de we de na MAG, SHG? Yɛs, dɛn de. Bikɔs na dɛn uman dɛn kin kam togɛda fɔ mek sevins ɔ du sɔntin fɔ dɛn kɔmyuniti ɔ du smɔl smɔl biznɛs. Wi gɛt sɔm grup dɛn na dɛn eria ya we du dɛn divɛlɔpmɛnt ya so. Dɛn wi ɔlso gɛt di program we wi de kɔl Social sefti nɛt we na in ɔlman de tɔk bɔt na NaCSA, we na da mɔni we dɛn bin gi dɛn po pipul. A tɛl dɛn de wɛda korona bin kam, wi bin gi pipul dɛn bak. Da sefti nɛt. Pipul dɛn de we de bɛnifit frɔm di sefti nɛt, nɔto so? Bɔt ɔl dat de na di wok we NaCSA de du. Ɛn NaCSA wok nɔ go tap na ya. A want fɔ tɛl una se NaCSA, wi kam fɔ ste naw bikɔs mɔst tɛm una nɔ bin shɔ wɛda NaCSA go lɔng tumara. We afta ivin 10 ia dɛn kam dɛn put se oke, una go pe. Bɔt we wi dɔn kam so as a gɔvmɛnt, dis nyu gɔvmɛnt ɔnda Prɛsidɛnt Bio, dɛn dɔn mek NaCSA a permanent entity naw. Naw NaCSA nɔ de go bak. I de ya fɔ ste. Ɛn fɔ as lɔng as NaCSA de ya fɔ ste naw, wi no se divɛlɔpmɛnt de na dɛn kɔmyuniti dɛn. So a yuz dis opportunity on behalf of the government and people of Sierra Leone fɔ tɛl una sɛf di kɔmyuniti tɛnki fɔ di input we una put. Ɛnisay we wi go, wi de ɛkspɛkt kɔmyuniti fɔ du sɔntin. Ɛnisay we wi go, wi ɛkspɛkt kɔmyuniti fɔ du sɔntin. A mɛmba we wi bigin dis prɔjɛkt ya so, ɛn ɔl ɔda prɔjɛkt dɛn, dɛn sɔm pɔlitikal aktiviti apin, ilɛkshɔn bi, ilɛkshɔn nɔ bi. We di rizɔlt kɔmɔt, pipul dɛn de kɔl mi na ɔfis. E, wi yɛri se NaCSA se dɛn nɔ de bil di kɔmyuniti egen bikɔs di ilɛkshɔn nɔ. A se NaCSA na nashɔnal ɛntiti. We gɔvmɛnt go, we Prɛsidɛnt Bio se a de du sɔntin, we i tɔk am, i go du am. I nɔ mata di pɔlitikal landskepi, i go du am. So wi want fɔ tɛl una se as a gɔvmɛnt, wi de fɔ sav di pipul ɔf Sierra Leone. Wi nɔ de fɔ sav wan patikyula pɔsin, nɔ, nɔ. Na ɛvribɔdi wi de sav. Ɛn wi want lɛ una no da wan de. Ɛn wi go kɔntinyu fɔ de na dɛn kɔmyuniti ya ɛn de fala una akɔdin to wetin de na wi New Direction agenda. If ɔda tin de we dɔn kam, wi si se ɔda tin de fɔ du, wi go stil kam bak fɔ du am. Ɛn we wi de du am, wi de du am fɔ di pipul ɔf Sierra Leone. So wi dɔn kam tide, wi go rich to di ay pɔynt we di mami go gi di keynote speaker ɛn hand ova. Bɔt as a de se, a de ɛmfasayz kɔmyuniti. Wi kin hand ova strɔkchɔ we wi du na NaCSA to di kɔmyuniti. Ɛn una as a kɔmyuniti, una de kam togɛda ɛn disayd aw una want fɔ du am. Wi dɔn bigin yɛri aydia we kɔmyuniti pipul de tɔk, aw dɛn de push am. Nɔto so? So wi biliv se una go ebul fɔ rɔn am, fɔ lɛ di sɛnta dɛn go kɔntinyu fɔ bi gud. Bikɔs wi nɔ go want rɔbish sɔntin we kam tumara, mek sɔntɛm i fel, una nɔ ebul fɔ du am. Wi ɛkspɛkt se watɛva mɔni una de gɛt, una go put am to difrɛn yus, bɔt una go put smɔl tin ɔlso fɔ mek shɔ se una de menten dɛn strɔkchɔ dɛn ya so. So a nɔ tɔk tumɔs bikɔs di ki pɔynt gɛt fɔ kam, di keynote speaker gɛt fɔ kam tɔk. Bɔt a wan yuz dis opportunity on behalf of the committee, mi de tek una yon rol naw fɔ tɛl di mami tɛnki. Bikɔs na in go dis wikɛnd push fɔ una prɔjɛkt ya so go bifo. A tɛl ɔl di NaCSA mɛmba dɛn, di tim mɛmba dɛn tɛnki, di injinia, di program manija, bikɔs a si aw dɛn de go in and out. Sɔntɛm dɛn de, wi ivin kɔl dɛn na mitin. Wetin de apin na da kɔmyuniti sɛnta? Wetin de apin na di skul? Wetin de apin na di fil? So dɛnsɛf dɛn put ɔl dɛn an togɛda fɔ mek dis apin. So NaCSA tim, una tɛnki, ɛn a wan una kam bak so mɛni pipul dɛn na ya so. So lɛ Gɔd blɛs wi ɔl, ɛn lɛ Gɔd blɛs dis kɔntri. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs di prɛsidɛnt, ɛn lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ mek shɔ se we kam 2023, wi no se wi nɔ gɛt bɛtɛ wok egen. Bikɔs na naw wi de du di wok, wi nɔ de wet se da tɛm dɛn na di wok. Una tɛnki. Thank you very much. NaCSA dɔn tɔk. Una yɛri NaCSA naw. NaCSA dɔn tɔk so. Dɛn mek shɔ se dɛn put kɔmiti dɛn fɔ lɛ nɔbɔdi nɔ se na mi gɛt dis. Dat we, ivin we una luk di chia dɛn we dɛn put, na grin, wayt ɛn blu, nɔto so? Na grin, wayt ɛn blu, nɔto so? Wetin da wan de min? Na nashɔnal flag. Fɔ sho se na nashɔnal ɛn dɛn gɛt dis ɔl. A want fɔ lɛ wi rɛkɔgnayz bifo wi de kɔl wi sista fɔ kam introdyus di keynote speaker. Lɛ wi rɛkɔgnayz di National Youth Commissioner, Lolo Carter. I de ya dis mɔnin wit wi. Lolo Carter. I de at di bak. Yu no, in na yut, ɔltɛm i de biɛn di panɛl. Wi de invayt Josephine Jackson fɔ kam introdyus di keynote address. Uman dɛn, wi de ya? Uman dɛn, wi de ya? Wɛl, una nɔ ɔt am. Mi uman dɛn na, man dɛn na, yɔ bɔy, yɔ gɛl, a nɔ ɔt am. A gɛt di luxury. Yu no wetin mi min se luxury? Na opportunity a gɛt. Ɛn a wan mek yu nɔ stɔp dis opportunity. A gɛt di opportunity and the luxury, ladies and gentlemen, fɔ kɔl the most prolific, the most dynamic, the most hardworking, the most phenomenal First Lady we Salone nɔ ɛva gɛt, Her Excellency, Madam Fatima Julius Maada Bio. Thank you. Please, una nɔ sidɔm. Thank you. Thank you. A de beg una alaw mi. Una alaw mi stand on all protocols so dat wi go kɔmɔt na ya ɛn go du di ɔda tin dɛn we wi nid fɔ du. A wan se, first of all, a stat by saying, Assalamu alaikum. A so hapi fɔ kam bak na ya. I don't know why I am more happy fɔ kam bak na ya under this circumstance. I don't know why. Las ia, a bin de ya, ɛn wi tan kampen. Ɛn we pɔsin de kampen, i gɛt fɔ tɔk satin tin dɛn. We yu de kampen, we yu want mek pipul dɛn no yu, yu gɛt fɔ tɔk satin tin dɛn. Ɛn fɔ mi, dat na bin ɔlmos di fɔs tɛm we a de kam fɔ kam introdyus misɛf, not only as SLPP Mama, but as the First Lady of the Republic of Sierra Leone. A se a hapi. A hapi bikɔs Josephine Jackson mek mi si and understand the difference of being powerful and the difference of just being a community person. Yu no, wi kam ya, wi kam kampen wit Josephine. Naw, di tenacity ɛn di zest we dis uman gɛt, ivin we i lɔs an ilɛkshɔn, Josephine nɔ stɔp fɔ push the agenda of 110. Nɔto ɛvribɔdi de du da wan de. Sɔm pipul dɛn, di momɛnt dɛn kɔl da rizɔlt, dɛn se, "Nɔto yu win." I dɔn dɔn, dɛn dɔn tɔn dɛn bak frɔm da ples de. Bɔt Josephine se, "Nɔ, wi nɔ de tɔn wi bak bikɔs wi bin kam mek prɔmis." Ɛn di prɔmis dɛn we wi bin kam mek durin da tɛm de, fɔ wi nɔto prɔmis bikɔs wi bin de go into an election. Wi mek di prɔmis da tɛm de bikɔs da tɛm de wi bin nid fɔ tɛl pipul dɛn wetin wi want fɔ du ɛn ɔl di tin dɛn we wi biliv se wi ebul fɔ du as a gɔvmɛnt. His Excellency kam na ya insɛf sɛf. Bikɔs bifo i bi prɛsidɛnt, lɛk wetin Chairman Chambers se, bifo Maada Bio bi prɛsidɛnt, i dɔn ɔlrɛdi rayt am se Funkia Road, na in de mek am. Ɛn a gɛt fɔ bi ɔnɛst, a nɔ no if dɛn bin vot fɔ am na ya o. Bɔt wetin a no, a no se Funkia Road bin rayt na Maada Bio in dayari. Naw, we wi kam ya, wi si di stet we dis ɔl bin de, ɛn dɛn se na kɔmyuniti ɔl. Kɔmyuniti ɔl. Ivin do dɛn kɔl am kɔmyuniti, nɔ min se di ɔl fɔ luk ɔribul ɛn luk lɛk se nɔto mɔtalman dɛn de kam insay de, na ship dɛn gɛt fɔ kam insay de. Bɔt Josephine Jackson se, Madam First Lady, abeg, mek wi tray ɛn si aw wi de fiks dis kɔmyuniti ɔl. Ɛn tide, wi de na ya. Misɛf we kam insay, a nɔ nɛva stɔp fɔ amez fɔ si di kwaliti ɔf wok ɛn si aw dis ples luk. Bikɔs a nɔ fɔgɛt aw dis ples bin luk we a las kam insay am. Ɛn a luk at di tayl, a luk at di kɔlɔ dɛn. Ɛn yu no wetin amez mi mɔ? A nɔ si dɛn pent am grin. Dɛn nɔ pent am grin. Mi brɔda sidɔm na ya, a nɔ de se ɛnitin, nɔto bad tin o, bɔt yu no se if na bin de naw, dɛn fɔ pent am rɛd. Bɔt dɛn nɔ pent am grin. Dɛn put kɔlɔ we de mek shɔ se ɛvri Sierra Leonean go ebul fɔ yuz am. Ɛn di rizin way a de bring kɔlɔ, a nɔ de bring am bikɔs ɔf pɔlitiks. A de bring kɔlɔ bikɔs wi as Sierra Leoneans dɛn, wi gɛt fɔ put kɔlɔ asay ɛn luk at divɛlɔpmɛnt. Nɔto kɔlɔ, nɔto kɔlɔ, nɔto in de put fud na yu tebul. Nɔto kɔlɔ, nɔto in de mek yu rod. Nɔto kɔlɔ, na di pɔsin we de de. If di pɔsin we de de, i nɔ gɛt gud at, i nɔ de du fɔ yu. So wi nid fɔ lan aw fɔ de mek shɔ se usay APC de, nɔ se ya na APC ples. APC nɔ gɛt ples. SLPP nɔ gɛt ples. Ɛvri ples na dis kɔntri ya na Sierra Leone. Ɛn wi ɔl na Sierra Leoneans dɛn. Wi ikwal to ɛvritin bikɔs nɔbɔdi nɔ gɛt rayt to ɛnitin we na pipul dɛn gɛt am. Naw wi dɔn se dis na kɔmyuniti sɛnta. Dɛn dɔn put di pipul dɛn we de. A biliv se bay naw, ivin sɛf naw, wi na, una si Amɛrika we dɛn, yusɛf tɛl mi wetin yu du we yu bin gɛt pawa. A nɛva nɛva tray civilized fight. Bɔt we mek se wi as Sierra Leoneans se wi nɔ lɔv wan anɔda, wi nɔ kia fɔ wan anɔda. Wi gɛt fɔ ebul fɔ liv wit ich ɔda ɛn liv wit ich ɔda frili. Wi gɛt fɔ ebul fɔ sidɔm na di sem tebul. Mi, a de sidɔm wit APC dɛn, wi de it insay wan pan. Ɛn Prɛsidɛnt Bio sabi se a gɛt so mɛni APC padi dɛn. Naw, bikɔs una bi ɔnɛst wit mi, ba. Ɔl mi APC padi dɛn, na mi ɛn dɛn gro. Na mi ɛn dɛn go skul. Na dɛn a sabi. Wi dɔn gro te wi dɔn rich usay wi dɔn rich so. Naw, bikɔs ɔf pawa, yu want a lɛf mi padi dɛn? A nɔ go ebul. So mi na beg. A de beg una ɔl dia. Una nɔ bigin fɔ lan frɔm wi lidaship. Prɛsidɛnt Bio, we is APC pɔsin, i de gi am di maksimɔm rɛspɛkt. I nɔ wan de tɛl wi se we i si APC pɔsin go kil am. I nɔ wan de tɛl wi se we i si APC pɔsin kɔs am. Dɛn mami kɔs dɛn we dɛn de kɔs, a kin yɛri uman dɛn de kɔs mami kɔs, mi at de kɔt. Yu de yɛri sɔm kayn kɔs dɛn na soshal midia, yu de fred. Naw yu de kɔs di pɔsin we yu dɔn kɔs am dɔn, dɛn di nɛks de una go mit ɔp. Aw yu go luk am? Mi na beg a de beg naw. Lɛ wi naw lan fɔ se we are living together ɛn wi na wan famili. Ɛn we ilɛkshɔn kam, lɛ wi tinap ɛn tɔk wetin a du, wetin yu du. We di pipul dɛn trɔst yu, if dɛn biliv se wetin yu du na in bɛtɛ, lɛ dɛn vot fɔ yu. If dɛn biliv se wetin wi du na in bɛtɛ, lɛ dɛn vot fɔ wi. Bɔt da wan we yu de se, dɛn, a de bring yu kɔmɔt na os. Yu gɛt landlɔd dɛn. Rayt naw, yu gɛt landlɔd dɛn we de tɛl yu se if yu na SLPP, a nɔ de rɛnt os to yu. A nɔ no if in OPC tɛm bak na bin di sem tin o. Bɔt a tink na dis rayt naw na in mi sabi, na rayt naw a de tɔk. Wi gɛt fɔ liv togɛda as wan pipul. Wi gɛt fɔ liv togɛda as wan pipul, ɛn na di onli we dat wan de we wi go ebul fɔ chenj dis kɔntri ya. Naw, lɛ a kam bak to wetin wi rili de ya fɔ. Na insay dis ɔl wi de rayt naw. Bɔt rili tide, nɔto wan, nɔto tu, nɔto tri, bɔt na fo projɛkt dɛn de we wi bin prɔmis. Na wan wan tin we wi se wi de du am. Na dɛn fo projɛkt dɛn de ɔl, na in wi de kɔmishɔn togɛda. Di wan na dis kɔmyuniti sɛnta ya. Di ɔda wan na di RC skul. Fɔ una we de na Ogu Fam, una bin de go, sɔm ɔf una, una pikin dɛnsɛf bin de go na da skul de. A sabi pɔlitishan dɛn we dɛn pikin dɛn bin de go na RC skul. Di skul na bin denja fɔ wi pikin dɛn. Di skul na smɔl lɛ di silin nɔ de fɔdɔm pantap wi pikin dɛn. Ɛn dɛn we da silin de bin fɔ fɔdɔm, sɔntɛm pipul pikin dɛn day, na da tɛm dɛn go de yɛri papa gɔvmɛnt, papa gɔvmɛnt. Bɔt a ɔndastand se da skul de fɔ di las 15 ia, na so i tan. Nɔbɔdi nɔ du natin bɔt am. We Josephine Jackson bring dat to wi atɛnshɔn, we a go na da skul de, a no se ɛni mama we de alaw fɔ lɛ yu pikin ɛnta insay da skul de, na yusɛf wan kil yu pikin. Ɛn if mi yon pikin nɔ go sidɔm insay dɛn kayn skul dɛn de, a nɔ go alaw lɛ ɔda pɔsin in pikin sidɔm insay dɛn skul dɛn de. So tide, wi de go bak, wi de go kɔmishɔn da skul de. Naw, di ɔda tin ɔlso, we pipul dɛn go tek am se na smɔl tin, bɔt as far as I'm concerned, na big tin. A nɔ no if una no, 4 mɔnt ago, di ol wɔl, African Union, dɛn luk mi, mi smɔl smɔl pikin na smɔl smɔl Salon. Dɛn apɔynt mi as dɛn champion fɔ sanitation. Ɛn di rizin way dɛn apɔynt mi fɔ da wan de, bikɔs dɛn no se a nɔ de fred fɔ tɔk trut to big wan dɛn. Naw, dis wan projɛkt we wi de tɔk bɔt, dis na projɛkt we a biliv se ɛvri yuman biin de du am, bɔt wi nid fɔ gɛt say we wi go du am, i ɛlti fɔ wi. Dɛn na tɔylɛt. Naw di ɔda RC skul, imajin ɔl dɛn skul pikin dɛn we dɛn de kam na da skul, dɛn nɔ gɛt tɔylɛt fɔ go. Ɛvribɔdi, yu bi prɛsidɛnt o, yu bi king o, yu bi kwin o, ɔlman de go tɔylɛt. Na usay yu want lɛ di pikin dɛn go tɔylɛt if yu nɔ gi dɛn tɔylɛt fasiliti? So da wan de na wan tin we a want lɛ a ɔlso tɔk abawt. Bikɔs a ɔndastand se yu gɛt os dɛn na dis Fritɔŋ, nɔ go ivin bigin go prɔvins. Yu gɛt os dɛn na dis Fritɔŋ we nɔ gɛt tɔylɛt. Da wan de na siknɛs yu de bring to yu pikin dɛn, na siknɛs yu de bring to yu kɔmyuniti, na siknɛs yu de bring to ɛvribɔdi we de arawnd de. So duya, if una na dɛn kɔmyuniti dɛn, if ɛnibɔdi de na kɔmyuniti we dɛn nɔ gɛt tɔylɛt, nɔto tin we yu fɔ shem fɔ. Na fɔ bigin de kam fɔwɔd. Dɛn wetin NaCSA de se? We dɛn no yu, dɛn de go de fɔ go ɛp fɔ sɔlv di prɔblɛm. Bɔt prɔblɛm we pɔsin nɔ no, i nɔ de ebul sɔlv am. So wi de go ɔlso, wi de go kɔmishɔn di tɔylɛt na di RC skul na Adokgre. Wi de opin di skul, di RC skul na Ogu Fam, wi de opin am. Ɛn dɛn a no se egen, dis wan di fil we de biɛn di RC skul na Ogu Fam. Da fil de, mi a sidɔm nɔmɔ na mi ɔfis wan de, dɛn se a gɛt land na Ogu Fam. Dɛn se na mi gɛt di fil, a dɔn bay am. A nɔ ivin sabi usay di fil de o. Dɛn kam, ɛvritin rayt naw na dis kɔntri. We yu si nyu moto go bay, dɛn se na First Lady bay am. Ɛni tray we a de go na di rod, na wetin dɛn mek na Salon na a de wɛr. If yu nɔ lɛk wetin a de wɛr, na fɔ lɛf am fɔ mi. Bɔt a jɔs de mek dɛn ɛgzampul dɛn ya. We dɛn bil 10 stori bildin na Tritɔp, dɛn de se na First Lady gɛt am. We dɛn bil, if dɛn mek rod na Fritɔŋ ya, ɛn Gambia fa frɔm ya, so na aw dɛn rod ya go fiba di rod? So fia de mek ɔl dɛn prɔpati dɛn we dɛn de gi mi na dis kɔntri. Ɛniwan we dɛn tɛl yu se na mi gɛt, bring am bak to mi atɛnshɔn. If a go de, dɛn se na mi gɛt am, a de tek am gi we to di pipul dɛn. Abeg, na im mek dis fil ya, dis na di fil we dɛn de ple futbɔl na Ogu Fam. Ogu Fam dɛn se dɛn nɔ gɛt futbɔl fil. Ɛnitɛm we dɛn wan ple futbɔl, pas dɛn go na Laka. Na de dɛn de go ple. So dɛn na strenja ɔl di tɛm. Naw dɛn de mek fɔ mi se na mi gɛt di fil. Mi sɛf go de se na mi gɛt di fil, a se alhamdulillah rabbil alamin. Ɛni pɔsin wetin yu gɛt, yu gi to di kɔmyuniti. So wi dɔn go, wi dɔn mek am, wi dɔn mek am nays. Wi de go gi am bak to di kɔmyuniti tide. Yu de se na mi gɛt am. Wɛl, na di prɔpati a de go gi we to di kɔmyuniti. Tide, di kɔmyuniti dɛn de go gɛt di futbɔl fil, so dat Ogu Fam frɔm naw ɔn, dɛnsɛf gɛt dɛn yon futbɔl fil we dɛn de ple dɛn futbɔl. A dɔn tɛl una bɔt di rod. Ɛn da rod de ya, bɛtɛ Maada Bio se, pɔmpɔ, i de mek nɔmɔ. Ɛn wi de mek am. Bɔt bifo a sidɔm, a want first of all fɔ tek dis opportunity. A no se una sidɔm ɛn una de luk se aw kɔm na tri uman dɛn sidɔm na di frɔnt na ya. Yu no, we uman dɛn ditamin fɔ sɔntin, dɛn sɔksid, dɛn de bi sɔksɛsful. Ɛn a want fɔ se tɛnki to Anna. Dɛn nɔ de kɔl am Anna Naxa ɛnimɔ, na Anna Naxa. A want se tɛnki. We wi stat dis projɛkt ya, na Kokofele na im bin de de. Bifo wi, na im Anna kam. Wi go mit am egen, wi se, "Mama, duya, na beg wi de beg yu. Whatever yu nid fɔ du, du am, lɛ yu mek shɔ se dis kɔmyuniti sɛnta ya, di pipul dɛn gɛt am, lɛ dɛn bi prawd ɔf am." Anna, a nɔ go lay pan yu. A bin de ɛkspɛkt kɔmyuniti sɛnta, a nɔ bin de ɛkspɛkt manshɔn sɛnta. Honestly. Ɛn a want se tɛnki. Tɛnki, ma. Tɛnki fɔ we yu lisin to wi kray. Tɛnki fɔ we yu dɔn stand bay wi fɔ ɔl dis projɛkt dɛn. A want se tɛnki. Ɛn wi de kɔntinyu fɔ rilay ɔn yu bikɔs ɔl dis projɛkt dɛn we a de kɔl so, na wi pikin dɛn de sɔfa. Ɛn we pikin sɔfa, na mama de sɔfa. So na di uman dɛn mɔ na dɛn de bɛnifit frɔm ɔl ɔf dɛn projɛkt dɛn. So a want rili se tɛnki fɔ we yu biliv in di kɔz. Ɛn Josephine, yu no, egen, na mek am klia, mi na mama fɔ ɛvribɔdi o. Bifo wi de kam na ya tide, wi kɔl una MP, di wan we una vot fɔ. Wi kɔl am, wi invayt am, wi beg am se lɛ i kam, Kadi Davis. Kɔmishɔna dɛn kɔl am fɔ se wi de de na ya tide. Bɔt sɔntɛm dɛn de, yu no se if yu gɛt bɔku pikin dɛn, sɔm kin lɛk yu, sɔm nɔ go lɛk yu. So sɔntɛm dat di ɔda pikin nɔ lɛk mi yet. Bɔt a stil want lɛ yu no se ɛnitɛm we i du sɔntin na 11110, i nid mi, Fatima, fɔ kam sɔpɔt am. I am available. A want se, bikɔs a nɔ want una kɔmɔt na ya, una tɔk se, aw kɔm wi nɔ invayt dis pɔsin, aw kɔm wi nɔ invayt? Wi invayt ɛvribɔdi. Ɛn akɔdin to di list, if una notis, ɛniwan we kɔl, i nɔ de. Ɛniwan we kɔl, i nɔ de. So lɛ pɔsin nɔ kɔmɔt na ya se na SLPP biznɛs wi kam du, nɔ, na Salon biznɛs wi kam du. Ɛn a want fɔ se tɛnki to mi brɔda na ya. Bikɔs i go opin di do na in rum, i slip. I nɔ gɛt no biznɛs fɔ kam na ya. Bɔt i dɔn sho se in na tru Sierra Leonean. Ɛn kam sidɔm na ya. Ɛn a want se tɛnki. I truly appreciate we yu kam. Bikɔs unless we are together, wi nɔ go sɔksid. A want se tɛnki to yu. Ɛn Josephine Jackson, A want fɔ se tɛnki fɔ wan rizin. Ɔl di ishu dɛn we de rawnd di peninsula, na yu dɔn mek am aware of every single issue we de rawnd di peninsula. Ɛn as a prɔmis yu se, fɔ ɛvri ishu we de rawnd di peninsula, we mi Fatima bin go mek pronouncement fɔ, by the grace of God, not by mi pawa, bikɔs na Gɔd gɛt layf. Ɛvri wan ɔf dɛm, wi go mek shɔ se wi du am ɛn an am bak to di kɔmyuniti. A want se tɛnki to una ɔl we mek tɛm fɔ kam na ya tide. To di skul pikin dɛn we de fɔ de na da RC skul, una yuz am, una ɛnjɔy am, bikɔs na una rayt. Nɔto pɔsin gi una, na Gɔd gi una ya. Una go de, una ɛnjɔy una skul, ɛn go to skul ɛn lan buk. We yu lan buk, yu de bi sɔmbɔdi. We yu lan buk, yu de ebul pul yu mama ɛn yu papa pan pol. We yu lan buk, mɔniman pikin nɔ de ebul blɔf pan yu. We yu lan buk, we mɔniman pikin sidɔm, yusɛf yu de ebul sidɔm nɛks to am. Sɔntɛm di mɔniman pikin nɔ gɛt sɛns, i nɔ sabi wetin fɔ du. Na yu yon sɛns na in i de dipɛnd ɔn. So, duya, a de beg una, una lan buk ya. Mi, a nɔ bi fɔs ledi. A nɔ bi fɔs ledi bikɔs mi pipul dɛn gɛt mɔni. A nɔ bi fɔs ledi bikɔs mi papa dɛn bin gɛt miliɔns. Nɔ. Frɔm we a smɔl, na ad wok ɛn ad wok a divɛlɔp misɛf ɛn divɛlɔp misɛf. Ɛn wit di blɛsin ɔf mi mama ɛn Gɔd in gaydans, na da wan de dɔn rich mi na ya. So ɛvri de a de se, bifo yu go to bɛrɛsiman, sidɔm lɛ yusɛf tɔk to Gɔd, i de lisin yu ya. Bifo yu go du ɛnitin, lɛ yu ɛn Gɔd na padi. We yu ɛn Gɔd na padi, padi nɔ de lɛf yu na bush. Ol ɔn to yu Gɔd ɛn dɛn lan yu buk. Wans yu lan buk, yu adwɔkin, a swɛ to Gɔd ɛn dis de, Gɔd sɛf de luk yu dɛdikeshɔn, i de mek yu bɛtɛ. Lɛ Gɔd mek ɛvri wan ɔf una, una pikin dɛn bɛtɛ. Inshallah. Ɔl di wan dɛn we de strɔgul tide, dis fri ɛdyukeshɔn ya we Maada Bio dɔn du, i nɔ sɔri fɔ wi di uman dɛn, yu pikin dɛn. Mek Gɔd blɛs am, ɛn lɛ Gɔd mek i kɔntinyu am. As lɔng as i bi prɛsidɛnt, lɛ i kɔntinyu fɔ pe fɔ wi pikin dɛn. Inshallah, ya. Ɛn we dɛn de pe fɔ yu skul fiz, yusɛf mek yus ɔf di skul fiz ɛn go lan ɛn kɔmɔt de ɛn bi a bɛtɛ pɔsin fɔ yu pipul dɛn. A de tɛl una se we yu bɛtɛ afta skul, nɔto Maada Bio yu gɛt fɔ go du gud, nɔto Fatima yu gɛt fɔ go du. Na yu mama ɛn yu papa na dɛn yu go pul pan pɔvati. So duya, una lan una buk ɛn fokɔs ɔn una ɛdyukeshɔn. Ɛn a want se tɛnki to di prinsipal dɛn, di ɛd ticha dɛn, na di tu RC skul dɛn we de ya. Ɛn a op se di fasiliti dɛn we wi dɔn du fɔ una, una go yuz am ɛn yuz am fɔ wetin una aks am fɔ ɛn fɔ di pikin dɛn. Ɛn a de beg dɛn skul dɛn duya. Una dɛn skul dɛn we kin go tek mɔni stil na dɛn perɛnt dɛn an. Wi sabi o, Prɛsidɛnt Bio na in de pe fɔ dɛn skul pikin dɛn. Na we di perɛnt dɛnsɛf te tide dɛn nɔ bigin gɛt maynd yet. Bikɔs we ticha aks yu fɔ mɔni, yu fɔ slap am, na in go mek yu kɔmplen. Bikɔs dɛn de pe fɔ yu pikin ɔlrɛdi. Dɛn de pe fɔ yu pikin. Ɛn if dɛn de pe fɔ yu pikin, way di ticha fɔ kam bak fɔ kam tek mɔni na yu an? Abeg, duya, mi a want di mama dɛn mek una ɔndastand dis. Duya, we ticha aks yu fɔ mɔni, se na fɔ yu skul. Ɛlo. Abeg, duya, dis na mɛsej a bin de want gi to mi mama dɛn. Duya, a de beg. We ticha aks yu se, "Gi mi mɔni fɔ yu pikin in skul," a swɛ to Gɔd, yu ebul kɔl polisman am. Bikɔs da ticha de na tif, na dɛn de pe kɔrɔpshɔn de. Duya, bikɔs dɛn de pe yu pikin in skul fiz. Yu gɛt ticha dɛn we dɛn de du da wan de, we dɔn kam to wi atɛnshɔn. Ɛn dɛn ticha dɛn de, mi a nɔ sabi, mi na Muslim, a nɔ sabi, a nɔ de kip sikrit we bad. A go tɔk am. So duya, dɛn ticha dɛn, dɛn sem ticha dɛn we bin de rop rop wi pikin dɛn, we de gi dɛn mɔni. Na di sem ticha dɛn naw dɔn bigin de kɔlɛkt mɔni fɔ wi pikin dɛn, se na fɔ skul, we gɔvmɛnt de pe dɛn skul fiz. Duya, a de beg. Bikɔs we a bigin fɛt fɔ dɛn pikin dɛn se mek dɛn nɔ rep dɛn, dɛn se mi a tranga, yɛs. Bɔt dis tranga insɛf nɔ de go awe o. Ɛn a nɔ mek a tɔk, nɔto bikɔs a dɔn sɛt mi mɔto. Na korona se nɔ stɛdi. So na di korona na in misɛf de tray fɔ, misɛf de, yu no se if a brek korona dis wan, una bak go tɔk se a dɔn brek korona. So na di korona, a de pre to Gɔd, Papa, lɛ dis korona ya flay go. Usay i kɔmɔt, lɛ i go de bak. Nɔ gi mi pis. Ya? Maybe di sem pipul dɛn we pas una pikin dɛn. Di wan dɛn we se dɛn nɔ go kɔmɔt biɛn dɛn smɔl smɔl pikin dɛn na dis kɔntri. Dɛn wan dɛn we de se pikin dɛn nɔ go bɛtɛ. Maybe dɛn go kɔntinyu di fɛt, bikɔs di fɛt ya we dɔn stat so, na fɛt we a de fɛt te a kɔmɔt na ya smɔl smɔl. So a wan se tɛnki. Tɛnki to una ɔl we kam. A wan se tɛnki to di midia pipul dɛn. A wan se tɛnki to ɔl di sikyɔriti dɛn. Ɛn Philip Kanu, a min, yu no se yu, a nɔ ebul se tɛnki to yu bikɔs pe yu tu na papa. So, bɔt tɛnki, sa, fɔ very, very good presentation. Ɛn a no se naw wi de go kɔt di kek. Frɔm ya, di kɔmishɔna de go, dɛn de go kɔmishɔn di skul na Ogofa, ɛn dɛn di tɔylɛt ɛn di fil. A nɔ de go de nɔto bikɔs a nɔ want fɔ go, bɔt a biliv se Josephine ɛn di kɔmishɔna, dɛn dizav fɔ lɛ dɛnsɛf gɛt dɛn yon platfɔm we na dɛn ona, bikɔs na dɛn tu uman dɛn ya mek dis projɛkt ya apin. A tɛl una ɔl tɛnki. Abeg, bifo a dɔn fɔgɛt. As wi de go ova di futbɔl fil, ɛn a no se dɛn yutman dɛn, dɛn lɛk dɛn futbɔl. Una no se, ɛlo? Una no se mi na futbɔl fanatik. Ɛn a no se dɛn Manchester United sɔpɔta dɛn go wan bigin de laf na ya, una nɔ laf o. Bikɔs mi na Arsenal a de sɔpɔt. Una wet. Abeg. Ɛlo? A nɔ wan yɛri frɔm Manchester United. A nɔ wan yɛri frɔm Liverpool. A nɔ wan yɛri. Mi na Arsenal a de sɔpɔt. So at this juncture, I just want for the football team, the football team we dɛn 109, ɛn di futbɔl tim fɔ Bluff we gɛt nyu filin fɔ gɛt nyu klos. So dɛn wan de, na dɛn wan de wi de gi. So a de prizɛnt am to una tu, bɔt di ful kit dɛn nɔ, Josephine go bi di wan naw we de prizɛnt am to una ɔfishali. Ya? Thank you. Una kɔlɛkt di ful kit dɛn frɔm Josephine, ya? Thank you. Thank you very much. Wi de du di vote of thanks. Afta di vote of thanks, wi de klia dat we, plis. Bikɔs di mami dɛn fɔ go awt fɔ lɛ kɔt di kek. Yu nɔ go kɔt di kek frɔm di insay. So duya, Madam Alanatu Soko, vote of thanks. Alanatu. Awana Soko. Wɛl, yɛs, wi go di tebul. Thank you.